tere, Karel tegutseb siin jälle või täna siis tegelikult Karel analüüsib nende autosid, kes saatsid mulle oma VIN-koodid. tänane osa on siis seotud Car Verticaliga ja kellele tuleb üllatusena, et mis asja, kuhu saata sai, mida üldse ja mis toimub, on ju. Siis minge jälgige meid Instagramis, et sinna tulevad ülesse siis mingisugused giveaway'd ja mängud ja ehk videode siuksed eeltiiserid, väiksed videoklipid või mingid pildid, mis siin parasjagu käsil on, et Youtube on väga keeruline panna kohe hetkel, mis toimub, et Instagramis on hea lihtne. et link on all description'is, minge vaadake siis kindlasti seda ka. ja muidugi head uut aastat ka kõigile. Uuel aastal uue hooga siis, et meil Martiniga käisime siin jõulude aeg nüüd Belgias, tõime 2 autot. Sellest tuleb ka episood siis, ma loodan selle nädala jooksul, et üks nädal jäi vahele, et ühtegi videot ei tulnud, et proovime selle tasa teha siis, et tänane video ja võib-olla saab selle Belgia video ka valmis. Millest me veel natuke räägime, et väga palju vist saladusloori selle aasta tegemistest ei taha veel tõsta. Et Martiniga sealt sõitsime pikalt tagasi, saime igasugust asju arutada ja suuri plaane tehtud, et palju teha ära jõuab, ei teagi nüüd, aga hakkame kuskilgi otsast vaikselt pihta ja vaatame, kaugele jõuame siis. Eelmise aasta kokkuvõtva video teeme ka mingisuguse siia tagantjärgi, et kuidas meil üldse läinud on, vaatame, mis videod kõige populaarsemad on ja mis videod on kõige rohkem laike saanud ja mingit siukest statistika asja. Aga täna räägime siis Car Verticalist ja väga paljud inimesed saatsid oma auto VIN-koodid, lühikirjelduse ja mingi story ja pildid. Ja mina vaatasin siis Car Verticalist järgi, et kas tuli midagi huvitavat ka nende kohta välja. Ja kõik need, kes nüüd selle giveaway'st võitsid selle ülevaate, et proovin siis meili peale ka saata selle sama aruande, et saate ise lähemalt vaadata, et mina vaatan siis täna siin niimoodi kiiruga pealiskaudselt ära, et mis silma hakkas ja mis autosid meile siia saadeti. Ja näed, siin kohe esimeseks ongi meil siuke vanemat sorti A8 4.2 bensukast. Must nahksisu, katsu, püsikas, noh nii nagu ta on, et need vanad A8 peaks olema siuksed päris head mugavad. Vaatasime siis aruannet ka, mis siin välja tuli, et on vist päris pikalt Eestis olnud, ma vaatan, registreeritud 1997. aastal toodud Saksast, nagu need enamik autostki kõik Saksast varastatud ei ole, siin näitab hooldust vaja teha. Ja siis ma vaatasin, et sellel autol on päris siuke ilus läbisõidu joon siin, et nendel kõigil autodel ettetuttavalt võin öelda, et on see läbisõit päris siuke ilus, nagu kõigil on nagu nähtav, et see on nagu kõige parem asi, mida see Car Vertical täna vist välja toob. Et ma tean, et see lehekülg on pidevas arengus ka, et täiustavad seda ja üritavad uusi andmebaase juurde saada. Ja ega see midagi väga muud ei olegi, näitab, et müüa on väga raske. Noh, ma ei tea, oleneb vist hinnastest. Nii, siis on meil üks BMW E30, ma väga BMW-de spetsialist ei ole, näed punast värvi. BMW-sid tuli päris palju neid autosid, mida vaadata, et ma ei teadnudki, et mul BMW-dest fänn on nii palju. Aga noh, ega see halb ei ole ju. Et selle kohta ei olnud siin ka väga palju, et Leedus on teda mingi aeg väga palju kontrollitud, et Leedus on ta siis kellegi käes pikalt on. Läbisõiduga oli siin samamoodi siuke ilus pikk ajalugu. 1.6, see vist oli tegelikult swapitud. Vahepeal on keegi pannud 1.8 IS-i mootori peale, jah. Tehasest tuli 1.6 välja. Bensiin ja LPG on märgitud siin. Ja ka mingi lisavarustus, väga nimekiri, väga pikk nendele vanadel autodel ei ole siin. Siin näitab mudeli optimaalne turuhind. 200 on väga soodne, ma ei tea, kas keegi 200 euroga neid E30-sid enam päris müüb. Pigem on need hinnad siin kõrgemast ikkagi. See oli midagi huvitavat, Ford F50 Raptor. Piltide pealt on näha siuke mõnus tank on see auto. Ma ei kujuta ette, selle ülalpidamiskulud vist ei ole väga mõistlikud. Ma kiiruga lugesin ka, nagu omanik ütles, et on igapäeva hobis, igav
kaks ühes hobiauto ja igapäevasõiduk. Autosse selle aasta jooksul pannud 4000 eurot remonti ja täiendusi. Mida suurem uhkem auto, seda ilmselt kulub ka veel üle. Ma vaatan rehviti siin all siuksed mõnusad, et ma ei taha teada, palju see tükk maksab. Aga auto muidu äge. Me tõime ka ju Belgiast etteruttavad või nii-öelda, et 2 maasturit, et me oleme ka nüüd SUV mehed. Kuigi need lähevad müüki niimoodi, et sellest räägime täpsemalt juba järgmises videos. Uus aku, lisa tuli, vaatame, mis siin näitas. Ja siin oli mingi huvitav asi, ma vaatasin mingit Alaska mingisugune dokument on siin, ma ei tea, kas see auto on Alaskat toodud. Ma ei nagu väga ei viitsinud seda läbi lugeda, kes omanik ise vaatab aruandest. Et midagi muud drastilist silma ka ei hakanud. Et lubasin 5 geoveid teha, aga tegin siin terve hunniku, et vaatan kiiruga läbi, siin on mingi 12 tükki mul neid kokku vist. Siin on Audi B7, 2 TFSI Quattro S-Line, ideaalis otsisin 1.8. Nii, mis siin siis juhtusin, ostsin auto ära, sõin 6 päeva autoga sõita, siis kiirus oli 220 tunnis, läbi õli tule põleb. Kus sa sõidad Eestis 220 kilomeetrit tunnis, mul tekib küsimus. See selleks. Nii, vaatame siis selle auto ajalugu ka. Siin on mingisugune video ka pandud. Vaatame videot ka korra kiiruga. Quattro, talverõõmud ja. No ikka saab teha sõõrikuid Quattroga. Selge lugu. Nii, vaatame siis, mis aruandest välja tuli. On Quattro 2-liitrine. Eestisse registreeritud 2015. Siin näitab hooldusasju, mis tuleb. Läbisõidu kohta on 2 sissekirjutust, nii et väga palju ajalugu ei ole. Lisavarustuse välja toodud. No nii, vana hea Passat. Põlva Passat või kütusetoomid Passat, need olid hästi suured kütusvaagid, ma tean. Ja neid liikus omal ajal päris palju. Vaatame aruannet, mis siin välja tuleb siis. Väga palju kontrollitud, väga pika ajalooga Eestis siis. Tagaotsitav ei ole. Siuke läbisõit on 323 000 pealt kuni 400 000 peale ja lõpus on läbisõit väiksemaks läinud, et ei tea, kas on tagurpidi sõidetud või on spidoblokki vahetatud või keritud. Raske öelda, võib omanik teab ise täpsemalt. Et mingisugused võnked näitab ikkagi ära see Car Vertical. Nii, ja siis on meil Mercedes. Nüüd on ka mingid omal ajal olid taksod siuksed väga popid. Vaatame, mis selle kohta näitab siis. Auto kinkis mulle mu vanaisa 2 aastat tagasi. Tema käes oli masin 14 aastat. Vot, kus on huvitavad faktid. Kasutatud auto ainult poes õlle järele eelmiseks 2003 toodi Eestisse. Kerge tagaosa kõksuga. Nii, väga huvitav, mis Car Vertical selle kohta ütleb. Et pilte ei olegi jälle kahjuks mingit kõksudest, aga kuna see on nii vana auto ka, siis internet ilmselt need pildid ei jõudnud. Kui keegi just mingisuguse skänneriga neid sisse ei tõmmanud. Aga 2005. aastast ongi 147 000 ja kerib siia 195 000 juurde ilusti ära, et praktiliselt iga aasta ongi ülevaatusel vendi sisse kandnud. Siuke stabiilne läbisõit, 2-liitrine 190 D-mudel siis. Et Aruküla diislimehed, diislikeskusmehed sõidavad ju ka samasugusega, millel on diisel peale pannud. Et Tabasalus märgistasid minu Audi ka ära, lõid sinna tagaosa peale klepsud. Aitäh, poisid. Pärast esitan siis arve, et reklaamikulu Audi peale. Aasta lõpus, järgmise aasta lõpus tuleb arve. Väli näljaks. Nii, võtame siit järgmise Audi A3. Keegi sõidab sellega rahvarallit siis, nagu ma aru saan. Siin on hästi pikk kirjandus ka, kõike läbi ei jõua lugeda. Aga on tegemist siis 1.8 turboga, mis on järele aidatud kõvasti, suurem turbo väljalase, chipitud võimsus 165 kilovatti. Siin oli igasuguseid probleeme võistluskäigus. Rahvakass ja siuke asi tundub täitsa äge, et oma mannerguga võib-olla tahaks ka jõuda mingitele üritustele. Siis oli teine auto veel BMW. No läheb ka siuke vihane välja. Tuunitud. BMW kohta ei vaadanud ajalugu, vaatasin ainult selle Audi kohta. Siin oli mingid videod ka all, ma vaatasin videosid ka.
vaata ühe sõidjas lendas tuld. Audidele kohaselt nagu minu autoga ikkagi vahepeal lööb tuld välja. No vägev. Kärtsu-mürtsu peab õige sportauto tegema. Nii, mis siin aruandes on, siis aruandes ei olnud ka nagu väga suurt ajalugu, et läbisõidud on kirjas. Ja huvitav on see, et näitab selle keskmiselt selle auto vanuse kohta ja mudeli kohta siis 500 000 läbisõitu, mis on nagu teiste analoogsed autodega võrreldav siis. Siin võtsime uuemalt BMW ka siis 2008 aasta lõpp. E61, 3 diisel, 173 kilovatti, 4 vedu X-Drive. Nii, siin ma mäletan ka, et sellel oli läbisõit, oli vist hästi siuke hea. Keegi sõidab väga palju selle autoga läbi või on sõitnud. Et hakkab siit lausa 2000 kilomeetri pealt ja mees paneb aastas ikka 30 000. Täitsa uskumatu. Kus sa sõidad nii palju? Ilmselt see ei ole Eestis või on. Täitsa uskumatu. Keskmist autot läbi sõitnud 217 000. No vägev. Huvitav palju siukse aja peale ülavuluskulud on ja palju see BMW lagunenud on. No läks huvitav teada. Nii, lähme siit edasi. Siin oli veel ühe huvitava stooriga Mercedes. Et need on ka ju, siin on plafoon peal, et see on näha, et see on see takso olnud. Ja nende autode läbisõidud on kindlasti omal ajal ikka väga suured. See on siis see V123-24 diisel 53 kilovatti. Pikka juttu mulle ei meeldi lugeda, aga vaatame siis kiiruga üle, mis siin on. Kunagi takso härra oli ringi liikunud. Sellega tervelt 1 miljon kilomeetri hetkel kellal 400 000. Ossa issand, kahjuks seda kuidagi tõestada ei saa, sest odomeetri jooksub 99 000 pealt nulli. No see on tükka tavaline. 84. aasta auto siis. Vägev, nii vaatame, mis aruanne näitab. Tahaks seda läbisõidu osa vaadata. No jah, kahjuks ei ole siin läbi sõita. Sellest algsest nii-öelda, mis miljonist on. Ja see 240 diisel, 83 aasta, värv yellow. Ja näete, palju lisavarustust on siis nendel vanadel autodel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rida. Fire extinction. Tule kustut ja lisavarustused välja toodud. Rohkem ei ole. Nii, siis oli siin Volvo üks. Panen siit Volvost pildi ka. Keegi sõidab sellega ka mingisugust rahvakrassi või ma ei tea mis asja. Oma lõbuks siis sinist värvi. Nii, siin oli ka läbisõit oli autol ilus jälle. Läbisõit on teemas Car Verticalist. Võib-olla tulevikus tulevad huvitavaid asju ka siia. Et kindlasti omanikel endal on nagu palju põnevam vaadata neid infosid. Mul ei ole ju seotust nende autodega, et enda auto kohta vaatad ja uurid ikka neid asju. Siis oli üks BMW siin jälle, 320 diisel näitab selle järgi. See nägi välja nagu siuke Need for Speedist see kõige kuulsam auto hõbedane, kus olid suured altitiivad ja spoilerid. Natuke meenutab seda. Ja läbisõit oli ka ilus pikk jälle siin. Need 500 000 varsti läbi sõitnud. Et läbisõidud hakkavad siin normaalseks minema nende autode aasta arvude poole. Enam ei olegi 200 000 kõik läbisõitnud ja alla selle. Ja viimaseks võtsin siin veel siis mul ühe drifti kolleegi, et Kevin Luige saatis ka, et tahtis oma drifti pilli kohta ajalugu teada, et AGB drifti V30 siis ei tulnud ka kahjuks välja mitte midagi. Et läbisõidu kohta siin 3 sissekirjutust, mootor oli 2.3 kunagi siis Saksamaalt toodud ja selle kohta oli see, et väga raske müüa. Et ma ei tea jah, kes seda drifti pilli osta tahaks, ilmselt seda ei olegi siin võimalik maha müüa. Väga keeruline, et paari tuhande euro pealt ma võin ära osta siis, kui keegi ei taha, et omal selleks trenni autoks või midagi. Vot, siuksed lood olid siis meil siin Car Verticaliga. Kellel giveaway õnneloos nüüd seekord ei vastanud, siis all descriptionis on sooduslink olemas. Minge kindlasti vaadake siis Car Verticalist, kui hakkate ostma enne autot. Et uuemate autode puhul see töötab nagu paremini, nagu siin ka näha on, et vanade autode kohta ei tule seda väga infot. Võib-olla võtamegi tulevikus kunagi mingid päris uued autod, mis on nagu ainult 3-4 aastat vana. Ja prooviks ikka leida mingi avariilise, kus on ikka pildid ka näha ja et praegu siin seda jälle välja ei tulnud. Ja mis seal ikka,
et kalendrid on ka mingi ports veel olemas, et tõstsin siin uue aasta puhul, mitte ei tõstnud, vaid lasin hinda allapoole ka. et minge vaadake siis kalendrid, pusasid, T-särke ja kruuse saab ka veel. ja ega siis midagi, head uut ja pange ikka like, subscribe ja järgmisena tuleb juba see Belgia episood. hakkan seda monteerima, et loodetavasti saab selle ka valmis ja näeme juba uute tegemistega. Tšau!